Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара»аҿы хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Аԥснатәыла ахьчара аминистр Владимир Ануа ихантәаҩрала имҩаԥысит аилацәажәара. Уи иалахәын ареспублика арратә комиссариатқәа рнапхгаҩцәеи араионқәеи ақалақьқәеи рхадара ахаҭарнакцәа. Иҳаҩсыз ашықәсазы аҿар арра маҵзура ашҟа рнаԥхьаразы адҵақәа рынагӡашьа иазкын аилатәара. Иқәгыланы ицәажәоз ирҳәон ари аус аганахьала аҭагылазаашьа зынӡа ишыманшәалам, имаҷҩым аԥсадгьыл амаҵ азура иацәхьаҵуа аҿар. Убри аан аминистр Владимир Ануа иазгәеиҭеит арратә комиссариатқәеи арратә прокуратуреи русеицура шыԥсыҽу, ишмаҷҩу арра маҵзура ашҟа зықәра аҵанакуаны имнеиуа рганахьала ашьауӷатә усқәа рхацыркра. Аҿар арра маҵзура ашҟа рдәықәҵара аус азы аҭакԥхықәра зду зегьы азакәан инақәыршәаны рмаҵзуратә уалԥшьақәа нарыгӡалароуп, иҳәеит Владимир Ануа. Аминистр аилацәажәара иалахәыз рҿаԥхьа дҵаны иқәиргылеит ҳазҭоу ашықәсазы аҿар арра маҵзура ашҟа рдәықәҵара аус еиҿкаарала амҩаԥгара. Аԥснатәыла ахьчара аминистрра Аԥсны иахьаҵанакуа аполигон аҿы аротатә тактикатә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥнагеит. Уи напхгара аиҭон хаз игоу актәи амотохысратә баталион акомандир, аподполковник Умар Парцхалиа. Абас еиԥш иҟоу аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара архәҭақәа ркомандирцәа рзы акыр ихадоуп. Аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа ҭакԥхықәрала инарыгӡеит. Арота тактикатә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан аруаа иаадырԥшит аԥышәа ҳаракы. Иара убри алагьы азыҟаҵара бзиа шрымоу алкаан ҳәа азгәеиҭеит аподполковник Умар Парцхалиа. Аԥсны атәылахьчара аминистр инапынҵақәа инарықәыршәаны, Гәдоуҭатәи актәи амотохысратә баталион 61-64 ирҭагӡаны аполигонқәа руак аҿы имҩаԥган арота тактикатә аҽазыҟаҵарақәа. Хықәкысгьы иамаз аҿар ҿыц зуалԥшьа нагӡара иаҳзааиз разыҟаҵара, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа рҿы ртехникеи рыбџьарқәеи ииашаны рхархәашьа. Ас еиԥш иҟоу азыҟаҵарақәа имаҷымкәан имҩаԥаагахьеит. Иахьатәи амш азы иунарбоит арра маҵзура азызуа рдырра есааира ишацырҵо. Мшаԥымза 11 рзы имҩаԥысраны иҟоу аҭыԥантәи ахала анапхгара аҭаратә усбарҭахь иқәгылоу акандидатцәа зегьы ашәҟәы рҽанырҵахьеит, иаҳҳәозар, Гәдоуҭа араион аҿы. Араион алхратә комиссиа аҿаԥхьа ишьҭоу аус иахьынӡазыхиоу анаҩстәи анҵамҭа. Аҽаамҭанык еиԥшымкәа сынтәа арҭ алхрақәа рахь активра аазырԥшыз аҿар рацәаҩуп. Иҟоуп алхырҭатә ҭыԥқәак рҟны хҩык-ԥшьҩык акандидатцәа ахьықәгылоу. Урҭ зегьы алхратә закәан инақәыршәаны ианаамҭаз иахәҭаз ашәҟәқәа еиқәдыршәеит. Гәдоуҭа араион алхратә комиссиа аиҳабы иажәақәа рыла, араионтә еизара алахәхаразы иқәгылоуп 57-ҩык акандидатцәа. Имаҷымкәа аҿар ыҟоуп. Еиҳараӡак нас, ара иазгәасҭар сҭахуп, аҿар зегьы реиҳа иқәыԥшу дыӡӷабуп, 25 шықәса лхыҵт февраль мзазы. Егьырҭ иҟоуп 27, 28, аха еиҳараӡак шықәсыла урыхәаԥшуазар, абжьаратә шықәсыла дҳарыхәаԥшуазар, 35 шықәса инаркны 45 шықәса зхыҵуа, иаҳа рхыԥхьаӡара рацәоуп абри араион аизарахь акандидатцәа зшықәсагылаз. Зегьы иреиҳау ишықәс 68 шықәса ыҟоуп. Ишысҳәаз еиԥш, зегьы ирацәоу 25 шықәса. Иара убас Лаврент Гәбаз иазгәеиҭеит адепутатрахь иқәгылоу зегьы аԥшьгаратә гәыԥқәа рыхьӡала ишнеиз, аполитикатә партиақәа рганахьала аӡәгьы дшықәгылам. Абра аинициативатә гәыԥқәа аиҳараӡак дара роуп, аха хқыҭак ақыҭатә еизара ҟаҵаны, азеиԥш еизарақәа ҟаҵаны, апротокол шьақәыргыланы аӡәы ацәықәдыргылеит. Егьыс апартиа аганахьала аӡәгьы дааӡам. Аиҿцәажәара ахыркәшамҭаз алхратә комиссиа аиҳабы иҳәеит, агәра ганы дшыҟоу алхрақәа азакәан еилагарада еиҿкааны ишымҩаԥгахо азы. Уаанӡа иҟаз алхратә комиссиақәеи алхратә ҭыԥ хадақәа рҟынтәи алахәылацәеи рызегьы ԥхьатәара ицеит. Ҿыц рызегьы еиҿкаан, иахьа Гәдоуҭа араион аҟны нас изыхәҭоу алхратә комиссиақәеи алхратә ҭыԥ хадақәа рлахәылацәа рызегь шьақәыргылоуп, иалхуп аҭыԥқәа, иҟан ауадаҩрақәа ахьыҟаз, аха ихцалакгьы иахьазы рызегь шьақәыргылоуп, рызегь нас уи азакәан дазаа иҟаҵан, рызегь шьақәыргылоуп. Уажә иахьа ҳазҿу абарҭ иҳарҭаз адокументқәа акандидатцәа рҟынтәи, абарҭ ҭаҳҵаауеит, игәаҳҭоит абри аҭаҩратә напқәа ииашаны иҟаҵоу, ииашамкәа иҟаҵоу. Иара иазгәасҭар сҭахуп, нас, иара хәыҷык заа акрыхбжьаз иаазгаз џьара акыр еилагарақәак, са схаҭа исыдскылон, еилагарақәа збар, аамҭа рыман, идыриашаразы, нас, уи азакәан аҿы ус ианӡам, аха ҽнак, ҩымш рысҭон, ириашаны ишахәҭаз иҟаҵаны, анапаҵаҩрақәа зегьы арктә, Уажә иахьа игәаҳҭо, абарҭ нас иқәгылоу акандидатцәа рҟынтә аӡәыр аҳәынҭқарра аганахьала, азакәан аганахьала еилагара имоума, ма аусӡбара аганахьала џьара акыр дҭашәахьоума, абахҭа дҭашәахьоума, ма анаркотикатә маҭәашьарқәа рҿы дыцқьоу, иара игәабзиара изыԥшу абарҭ ашәҟәқәа иахьа имазеины иҳамоуп, официалтә ала иҟаҵаны ааԥхьара ҟаҳҵахьеит, нас иахәаԥшырц азы абарҭ адокументқәа ҳрызԥшып, ишааҳәалакҵәҟьа араион алхратә комиссиа аилатәара ҟалоит, ишьақәҳарӷәӷәоит абарҭ акандидатцәа. Нас ираҳҭоит аршаҳаҭга, азакәан ишаҳәо 10 мш раԥхьа азин рымоуп апропаганда аганахьала иаартны ишахәҭоу аусқәа рымҩаԥгара. Араион ауаажәларра агәыӷра рымоуп аизарахь инеиуа араион ауааԥсыра ринтересқәа рыхьчара рҽазыркып ҳәа. Енвер Арџьениа, Адамыр Арџьениа, Асмаҭ Гәниа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкыра 22 рзы ареспубликатә уаажәларратә еиҿкаара «Аидгылара» Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иахь ажәалагала ҟанаҵеит, иахәҭоу аполитикатә хәшьара рыҭазарц 2004 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа аҳәынҭқарратә мчрақәа рыԥсахра иадҳәалоу аполитикатә хҭысқәа, уи ашьҭахь аполитикатә амнистиа рылаҳәаразы. Ари аҩыза аӡбамҭа «Аидгылара» ахаҭарнакцәа ргәаанагарала, атәыла аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа аҭышәныртәалара иацхраауеит. Иара убас иахәҭаны ирыԥхьаӡоит аполитикатә мчрақәа зегьы реидкылара алзыршо аиҿцәажәарақәа напдыркра, иконституциам аусқәа ралмыршара. «Аидгылара» иҟанаҵаз ааԥхьара абжьақәнаргеит аполитикатә партиа «Амцахара». Уи ари аԥшьгамҭа иадгылеит. Атәыла аибарххарақәеи аизарақәеи идыркарит. Ауаажәларра шоуп ҩгәыԥкны. Ари аҭагылазаашьа иалнаршом ишахәҭоу еиԥш аҿиара, атәылеи уи ауааԥсыреи ашәарҭадара рзаԥызҵо амилаҭтә проектқәа хшыҩзышьҭра рыҭара ҳәа азгәаҭоуп «Амцахара» иҟанаҵо аҳәамҭаҿы. Ареспубликатә уаажәларратә еиҿкаара «Аидгылара» иҟанаҵаз ааԥхьара иадгылоит аполитикатә партиа иаку «Аԥсны анапхгарагьы». Ҳара, ҳәарада, ҳақәшаҳаҭуп зегьы ҿыц алагара, агәынамӡарақәа реибаҳәара, аанкылара ҳәа азгәаҭоуп иаку «Аԥсны» аҳәамҭаҿы. «Аидгылара» аԥшьгамҭа иақәшаҳаҭхеит иара убас аибашьра аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаара «Абаашгьы». Ҩаԥхьа атәыла аҩныҵҟа ахынҭаҩынҭарақәа ралмыршаразы ааԥхьара ҟаҳҵоит ауаажәларратә усзуҩцәеи аполитикатә партиақәеи рахь «Аидгылара» ажәалагала иадгыларазы ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿы. Аполитикатә партиа «Аиҭаира» анапхгаҩы Леонид Лакербаиа ари азҵааразы ихатә гәаанагара иҳәеит аинформациатә маҵзура «Аԥсадгьыл инфо» аниҿцәажәоз. Уи иажәақәа рыла, «Аидгылара» ажәалагала иара убас атәыла аҩныҵҟа аҭагылазаашьа аҭышәныртәалара иазку егьырҭ аҳәамҭақәа ирыхәаԥшхоит апартиа «Аиҭаира» аилатәараҿы. Уаҟа иаҳа инарҵауланы иазхәыцхоит ауаажәларратә еиҿкаара «Аидгылара» ааԥхьара ҵакыс иамоу. Иаҳдыруазар ҳҭахуп ҿыц алагара иаанаго. Аекономикатә, априватизациатә, мамзаргьы ашьауӷатә амнистиа акәу, абас азҵаара ықәиргылоит Леонид Лакербаиа. Аԥсны акультура министр Гәдиса Агрбеи Урыстәыла акультура министр Ольга Любимовеи ҩганктәи аусеицуразы 2021 ашықәсазы аплан рнапы аҵарыҩуеит. Гәдиса Агрба иазгәеиҭеит, иҳаҩсыз ашықәсазы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамаданы аԥкрақәа шыҟазгьы, ишрылшаз 2020 ашықәсазы аплан аҿы иарбаны ирымаз акультуратә усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Уи Урыстәыла акультура министрра иҟанаҵаз адгыларазы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Насгьы инаҵшьны иазгәеиҭеит акультура амшқәа ҳәаада захьӡыз онлайн-проект қәҿиарала иахьымҩаԥысыз. Ари ашықәсазгьы Урыстәыла акультура аминистрра уи апроект иацнаҵоит, ҳгәыӷуеит Аԥсны Республика ҩаԥхьа уи аҽаланархәып ҳәа азгәалҭеит Урыстәыла акультура министр Ольга Любимова. Жәаҳәарада, иҳаҩсыз ашықәсазы иарбаз аусмҩаԥгатәқәа зегьы рымҩаԥгара залыршамхеит, аха сынтәа урҭ рынагӡара ҳалшап ҳәа агәыӷра ыҟоуп, лҳәеит Ольга Любимова. Ҩганктәи аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, сынтәала аҵарамзазы Аԥсны амҩаԥгара азгәаҭоуп Игорь Моисеев ихьӡ зху аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә академиатә ансамбль аконцерт. Васили Искандер ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматеатр иқәнаргылаз аспектакль «Ишьаарҵәырахаз ачара» Санкт-Петербург имҩаԥгахо афестиваль аҿы идырбахоит. Иара убас Аԥсны Ахьыԥшымра амш аҽны Аҟәа имҩаԥгахоит аконцерт. Уи апрограммаҿы иҟоуп Чаиковски ихьӡ зху жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреатцәа, Адыгеиатәи аҳәынҭқарратә симфониатә оркестри Аԥснытәи аҳәынҭқарратә акамертә оркестр еицынарыгӡо аԥҵамҭақәа. Урыстәыла акультура министр Ольга Любимова иара убасгьы иазгәалҭеит Аԥсни Урыстәылеи рбиблиотекақәа аҭыԥқәа реимадареи русеицуреи ртәы. Ҳгәыӷуеит Аԥснытәи аделегациа жәларбжьаратәи афестиваль «Интермузей» захьӡу Санкт-Петербург имҩаԥгахо жәларбжьаратәи акультуратә форум иалахәхап ҳәа. Аиԥылара иара убас иалахәын Урыстәыла акультура министрра аҟазареи жәлар рырҿиареи аҳәынҭқарратә департамент адиректор Оксана Косарева, адәныҟатәи аимадарақәа амузеиқәеи рдиректор ихаҭыԥуаҩ Антон Кузнецов, Аԥсны акультура министр ихаҭыԥуаҩ Динара Смырԥҳа. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палатеи Аԥсны аекономика аминистрра иатәу аҳәынҭқарратә усбарҭа аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзуреи рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Уаҟа иазгәаҭоуп ҳтәыла аинвесторцәа радыԥхьаларазы аҩганкгьы русеицура иадҳәалоу азҵаарақәа. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата ахада Тамила Мирцхәлааԥҳаи Аԥсны аекономика аминистрра иатәу аҳәынҭқарратә усбарҭа аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура адиректор Илона Лакрԥҳаи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны аринахыс ҳтәыла аинвесторцәа радыԥхьаларазы аҩганкгьы аус еицырулоит. Аиԥылараҟны иазгәаҭан ҳтәылаҿы аинвестициатә климат аиӷьтәра аус аҟны аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи анаплакқәеи рымчра еибырҭарц шахәҭоу. Уи аиқәшаҳаҭра ҳара иҳанаҭоит алшара дуқәа, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, ахәаахәҭра аглыхратә палата аамҭа-аамҭала иаҭаауеит, иааҳаԥхьоит аинвесторцәа егьырҭ атәылақәа рҟынтәи, убри инамаданы иҳамазароуп абри аҩыза аимадара аинвестициатә агентствеи ҳареи, аинформациа аиуразын, ҳара иҳамоу аинформациеи дара ирымоу аинформациеи еимаҳдоит, уи иҳанаҭоит алшара, ҳара иаҳзаауа аинвесторцәа иаартны иҳамоу аинвестициатә ҭагылазаашьа Аԥсны ишыҟоу дырбаразын. Избанзар, иахьа ахәаахәҭра аглыхратә палата даара азҿлымҳара арҭоит Аԥсныҟа аинвесторцәа раагара. Убри инамаданы, ҳәарада, ҳара ҳусеицура аинвесттә агентствеи даара хадара аҵоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, насгьы агәыӷра дуқәа адаҳҳәалоит. Иара убас аиԥылараҟны иазгәаҭан Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палатеи аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзуреи атәыла иҟанаҵо аинвестициатә адгаларақәа рышьақәыргылараҿы аусеицура шаҭаху, аинвестициатә проектқәа ихырҳагоу алҵшәақәа аарышьҭразы иахәҭоу анализ шыҟаҵатәу. Уи адагьы, аҩганк анапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, аусеицура еиҿкаахоит адәныҟатәи аекономика ахырхарҭала. Иара убас иазԥхьагәаҭоуп аинвесторцәа рзы абжьгарақәа зну аинформациатә материалқәа реиқәыршәареи аҭыжьра разырхиареи, ацәыргақәҵа иармаркатә усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Аиқәшаҳаҭра ҳнапы аҵаҳҩаанӡагьы, ҳәарада, иҳаман ҳара аицура, аусеицура, еимаҳдон аинформациа, ҳаиҿцәажәон, аха иахьа нас, ушьҭа аиқәшаҳаҭра ҳнапы аҵаҩны ианҳамоу, иаҳа иармариахоит, ҳәарада, избанзар уаҵәҟьа хаҭа-хаҭала иануп, иарбан ганқәа иаҳа ақәыӷәӷәара заҳҭо, иарбан информациоу иаҳа иаҳҭаху, насгьы анаҩсан, егьырҭ ашықәсқәа, ари ашықәс иҭакны акәымкәа, иааиуа ашықәс азгьы апланқәа ануп, уи азыҳәан агәыӷра дуқәа адаҳҳәалоит ари аиқәшаҳаҭра алҵшәа бзиақәа ҳанаҭап ҳәа. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палатеи Аԥсны аекономика аминистрра иатәу аҳәынҭқарратә усбарҭа аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзуреи рхадацәа еибырҳәеит ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра анагӡаразы еиуеиԥшым аусутә еиԥыларақәа, атематикатә семинарқәа, астолгьежьқәа уҳәа шымҩаԥыргало. Убри аан еицырзеиԥшу аинтерес ахьрымоу азҵаарақәа рыӡбараан ажәалагалақәа рыҟаҵара ихымԥадатәины иахәаԥшуеит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкыра 23 инаркны 25-нӡа имҩаԥысуан аҩбатәи жәларбжьаратәи анаука-практикатә конференциа «Аԥеиԥш». Уи темас иаман аҵараҿы аинновациатә технологиақәа аамҭа ҿыци азнеишьа ҿыцқәеи захьӡу. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аԥшьгарала имҩаԥысуан. Онлайн-конференциа аҵыхәтәантәи амш шымҩаԥысыз ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Хымшуп ари онлайн-конференциа мҩаԥысуеижьҭеи, иара ҳтәылаҿы аҵара-ааӡаратә процесс знапы алаку зегьы ацклаԥшлартә аҭагылазаашьа рзаԥҵан, дара рхазы знеишьақәак алыркаартә алшара рыман. Гәаанагара ҳарҭеит, исгәаԥхо, исгәамԥхо шымҩаԥысуа ҳконференциа. Очамчыра интернат, гәаанагара. Хымԥада, даара информациа бзиа ҳауит, иҳахәаша, иалыскаарц сҭахуп абри лидерство ҳәа темас иаҭаны лекциа ҟазҵоз иацы аконференциа аныҟаз, алкаақәа бзиақәа ҟаҳҵеит ҳхазын, ҳхы иаҳархәаша рацәоуп ашкол аҿы. Ҳазҭоу аамҭазын уаҵәы иҟало аӡәгьы издырӡом. Аӡәгьы ҳгәы иаанагаӡомызт абас ашкол аҵара аанкыланы ҳтәоит ҳәа. Аха ари ԥышәа дуны иаҳзыҟалеит, ҳаԥхьа Анцәа иҟаумҵан абас онлайн аурок ҟаҳҵо, егьырҭ атехнологиақәа ахархәаразын, уи хымԥада иаҳҭаху усуп, офлайн иаҳҵозаргьы, онлайн иаҳҵозаргьы. Хәажәкыра 25 рзы раԥхьатәи 15 аҵаҩ Калининградтәи араион 184-тәи ашкол алагарҭатә классқәа рырҵаҩы Оксана Карандашева лакәын. Лара аурокқәа рҿы аҵаҩцәа ахәшьарақәа рзықәыргылара иазкыз атема дазааҭгылеит. Бывают разные цели оценивания как у учителя, так и ученика. Учителю нужно оценивание для того, чтобы проанализировать достижения учащихся, краткосрочные цели и результаты обучения в соответствии с учебной программой, как от каждого ученика, так и целого класса в целом. Установление оперативной взаимосвязи между учителем и учеником для выявления особенностей организации учебного процесса. Ученик же, наоборот, он получает только личные результаты своей учебной деятельности. В результате оценивания у него формируется самооценка. Это очень важно замечать, потому что если на это не обратить внимание, то самооценка останется или завышенной, или заниженной, то есть не будет адекватной самооценки. Коучинг аҵараҿы атемала 15 ҟалҵеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩы Асҭанда Саӡба. Онлайн аконференциа мҩаԥысуан аплатформа Zoom ахархәарала. Иара убас агәаҳәара змаз арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи ирыман алшара уи иахәаԥшларц ҳтәыла аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра иатәу YouTube аканал аҿы. Сгәаанагарала, даара алҵшәа бзиахеит, иргәаԥхеит иалахәыз аҵаҩцәа, арҵаҩцәа, ҳара ҳколлегацәа Аԥснынтәи, Урыстәылантәи иалахәыз ҟалеит. Даара сазҿлымҳан саргьы, салахәын хымш рыҩныҵҟа. Сгәаанагара убас иоуп, иҵегь иацҵатәуп. Ҳаԥхьаҟа еиуеиԥшым атемақәа алхны, иаҳҳәап, хазы ашкол иазку аконференциа, хазы ахәыҷбаҳча иазку, ауниверситет иазку, убарҭ рҩыза азҵаарақәа ҳалацәажәара, егьи ҳаӡбар ҳалшоит, дара иаԥхьоз, ҳлекциақәа изыԥхьоз иаартуп, азҵаарақәа иазыԥшын, уажәыгьы аимадара ҳабжьоуп, Аԥсныҟа иаауагьы ыҟоуп, иаахьоугьы ыҟоуп, уажәы август азы иабжьеигеит Артиом Забалуев, афорум еиҿикаар иҭахуп нанҳәамза азы, уигьы адгылара иаҳҭоит. Онлайн аконференциа ахыркәшамҭаз 15 аҵаҩцәа рӡыргарақәа рҟынтәи еизга ажәа апазлқәа рыла захьӡыз ахәмарраҿы аиааира згаз лыхьӡ ҳәан. Уи Мгәыӡырхәатәи ашкол аусзуҩ Милана Шамба лоуп. Ажәа Себастополис акәын апазлқәа рҿы еизгаз. Лара ҳамҭас илоуит аԥсуа тур аҟынтәи ҳтәылаҿы аныҟәара. Аконференциа цонаҵы еиҳа активра аазырԥшыз ҳәа гәыԥҩык алкаан. Иреиӷьу акомментари азы далкаан Ванда Аџьба. Иара убас онлайн-конференциа аҵыхәтәантәи амш азы аԥсуа бызшәазы адиктант мҩаԥган. Адиктант иахьӡуп «Ажәлар рҵеи», Миха Лакрба иновелла. Ари аҵакы иззымдыруа аӡәгьы шәыҟоуп ҳәа сыҟам. Аԥсны асовет мчы анышьақәгыла, раԥхьатәи ашықәсқәа рзы акәын. Гәаҟрак дақәшәан, Аҟәаҟа дааит ԥсыуа нхаҩык, зықәрахь инеихьаз. Иӡбеит уа ашшыԥхьыӡ алеиҵарц, зегьы иреиҳау аначальник ихьӡала. Адиктант аҩразы агәаҳәара змаз зегьы рҽаладырхәырц рылшон. Уи аамышьҭахь аусумҭақәа 5 минуҭк ирылагӡаны аҭел ахархәарала аминистррахь инашьҭтәын. Адиктант аҩраҿы еиҳа еиӷьу алҵшәақәа аазырԥшыз анеилкаахалак, урҭ аминистрра аҟынтәи аҳамҭақәа ранашьахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. 410 шықәса ҵит диижьҭеи еицырдыруа аҭоурыхҭҵааҩ аныҟәаҩ Евлиа Челеби. Иара Сҭампыл диит Ахьиҩ иҭаацәараҿы. Евлиа Челеби Османтәи аимпериа иазааигәаз аҳәынҭқаррақәа рҿы акыр дныҟәахьан, 40 шықәса инарзынаԥшуа. Евлиа Челеби иан хылҵшьҭрала Аԥсны днеиуан. 1635 шықәса рзы Аԥсныҟа дааит. Имаҷым аԥсуа хылҵшьҭрақәа ирызкны иҭиҵааз анаҩс аныҟәаҩ ишәҟәы захьӡу иҭыжьымҭаҿы иикьыԥхьыз. Урҭ хәы змаӡам материалқәоуп. Мшаԥымза 3 рзы Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр иӡырнагоит аспектакль ҿыц «Солиарис». Уи ақәыргылаҩыс дамоуп арежиссиор Артиом Устинов. Ақәыргыламҭа гәыцәс иамоуп Станислав Лема ифантастикатә роман. Ашәҟәы «Солиарис» ҭыҵижьҭеи 60 шықәса инареиҳауп. Арҭ ашықәсқәа зегьы уи аҵакы ацәымӡеит. Автор иаԥҵамҭаҿы ишьҭихуа апроблемақәа зегьы ҵакыла еиуеиԥшым. Ари, ҳәарада, експериментуп зегьы ҳзыҳәан, избанзар афантастика асцена аҟны макьана ҳара ҳтеатр аҟны иқәдмыргылаӡац. Уи нас анашанатәқәа, ани асказкақәа ҳәа изышьҭоу алакәқәа ҟаҳҵахьеит, аха абас иҟоу афантазиа макьана напы алаҳамкӡацызт, ҳәарада, експериментуп, иӷәӷәоуп ҳа ҳзыҳәан, ҵакыс иамоугьы, ари ҳҟазара аизырҳара. Иҵегьы даҽа, ишԥасҳәари, даҽакала аҟазара ахәаԥшра, азнеира, аха иаҳа изхаҳҳәаауа иара аформақәа ракәзаргьы, иара зызку ауаа роуп. Нас ари иахәаԥшуагьы даҽа, ишԥасҳәари, азрительцәа иҵегь даҽа џьоукы имаац аднагалар ҟалоит. Ҳа ҳазлацәажәо агәатәоума, аԥсатәоума, нас ауаҩы ихәаша иаҳҳәо, убри шнаҳгаша убриоуп ҳзышьҭоу. 25-ражәафба рзы Аҟәа ақалақь ахәҭак Ӡыда иаанхоит аӡрыҵ коллектор аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа инарымаданы. Аҟәа аӡыканал адырра злаҟанаҵо ала, аӡыршәтәы аанкылахоит уаха ацха агәаны инаркны 18 сааҭ рҟынӡа Турбазеи Кьалашәыреи иахьрыҵаркуа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, хәажәкыра 26 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ашьыжьи ахәылбыҽхеи ақәа леиуеит. Уахынла 1 - 6, ҽынла 4 - 10 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.